Yolda giderken arabanın önü kesildi. Otomatik silahlarla tarandı. Şoför kaçmayı son anda başardı. Götüm terledi çünkü. Şey gibiyim, küçükken berber koltuğunda altına sehpa koyarlardı, onun üstüne oturursun, saçını öyle keserler ya, şu an onun gibiyim. Altındaki şey biraz yükselti yapıyor. Günaydın, günaydın. Güzel bir perşembe sabahı. Hava gayet sıcak. Havamız kaç derece? Havamız şu anda 32 derece. Nem oranı %47. Hissedilen 35 derece ama 35 gösteriyorsa biraz daha fazla oluyor genelde. Size bugünkü Spotify listesi tavsiyem Ayoka. Ayoka'yı yeni öğrendim ve dinlemekten aşırı keyif alıyorum. Motor kullanırken, çalışırken, arabayla bir yere giderken bu aralar onu dinliyorum. Thank you so much. Show me now you. Hava tabi 35 derece olunca kaskın camını kapatır kapatmaz sıcak vuruyor. Bu Dubai'de en sevdiğim olaylardan biri insanların kibar olması. Gerçekten kibarlar. Ve bu kibarlık, bence insanlar kibar oldukça başkalarını da etkiliyor. Tabi bu ülkedeki alım gücünün, refahın fazla olmasından da kaynaklı insanların yüzü gülüyor. Ama Türkiye'de şimdi böyle bir durumu söylemek zor. Şu anki durumlarda insanlarda kronik bir huzursuzluk sendromu var. Sola çıkarken yavaş çıkmak gerekiyor her zaman. Unutmayın ki yollar sadece size ait değil, sizin gibi başkaları da kullanıyor. Yani Türkiye'de olunca tabii insanın mutlu olması biraz zor oluyor. Herkes huzursuz, mutsuz. Yani Hayrettin'i bilirsiniz. Hayrettin bu stand-up yapan, zamanda komedi videoları çeken birisi. Adam diyor ki ben diyor öğrenci evine nasıl gideyim diyor şimdi. Öğrenci evi video neden çekmiyorsun diyorlar. Diyor ki öğrenci evine nasıl gideyim diyor. Gideceğim öğrenci evine, bomboş diyor. Önceden öğrenci keyfi olarak boş bırakıyordu diyor. Peynir alacağı şeyi başka bir şeye harcıyordu diyor. Atıyorum et alacağı şeyi başka bir şeye harcıyordu diyor. Yani o zamanki keyfiydi diyor ama şu anki durum olmadığı için alamıyor diyor. Ben şimdi gidip nasıl da dalga geçeyim bununla diyor. Ya da diyor işte metrobüse binip nasıl dürü şakası yapayım diyor. Yapamam ki bunu diyor. İnsanlar zaten gergin, stres diyor. Ki öyle. Yani haberleri bir okuyorum abi. Şu şunu vurdu, şu şunu bıçakladı, şu şunu taradı. Sürekli böyle haberler. Yani 2 gündür karşıma çıkan Twitter'da karşıma çıkan Twitter mahkemesi. Twitter'da karşıma çıkan şu. 4. viteste kalmışız. Twitter'da karşıma çıkan şu. Yolda giderken arabanın önü kesildi. Otomatik silahlarla tarandı. Şoför kaçmayı son anda başardı. Arabanın önü kesildi. Şoför tarandı, öldürüldü. Dönerci dükkanı döneri ucuza satıyor diye tarandı. Berber koltuğunda oturan adamı erkek kardeşi vurdu. Sürekli böyle şeyler. Ne oluyor ya? Ya da mesela o kadar çok kadın cinayeti işleniyor ki. O kadar çok kadın cinayeti işleniyor. Çok büyük tepkiler, onlar, herkes tepki gösteriyor. Abi 3 gün sonra unutuluyor. Bak 3 gün sonra. Her şeyin tepkisi 3 gün, 1 hafta, 15 gün sonra unutuluyor. Her şey, ama bu istisnasız her olay için geçerli. Çocuk öldürüldü, günlerce haberlerde kaldı, unutuldu. Deprem oldu, on binlerce insan öldü, unutuldu. Bir tane kadın vardı, hatırlıyor musunuz? Kim bakalım hatırlayacak adını? Çocuğuyla birlikte adam kadını bıçaklıyor, kadın yalvarıyor, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum diyor. Sonra çocuğunun gözleri önünde ölüyor. Valize bir tane kızı koymuşlardı, sonra betona gömmüşlerdi, yakmışlardı falan filan. Hatırlar mısınız? Sonra geçenlerde yine bir tane kızı, biliyorsunuz, İşte parçaladılar. Surlardan aşağıya kafasını fırlattılar annesinin gözü önüne. Herkes ayağa kalktı. Yok Discord şöyle olsun, yok Discord böyle olsun, kapatılsın, bunlar bulunsun, şu olsun, bu olsun. Ne oldu abi? Abi unutuldu. Bunu ben eşime de söylüyorum. Bir şeylere tepki verirken herkes kısa süre tepki veriyor. Unutuluyor. Ne oldu?
Ekrem İmamoğlu içeri alındı. Sokaklar, eylemler görülsün. Şöyle olacak böyle de. Abi ne oldu? Herkes baka baka eve geri döndü. Ne oldu o tutuklanan çocuklara? Hiçbir şey olmadı. Kaldılar içeride, hala içeride tutuklu çocuklar var. Milleti gaza getirdiler. Çocuklar hala içeride. Niye eylem yaptın abi o zaman yani? İşte böyle olduğu zaman bu nesilde de bir süre sonra bir şey olduğu zaman çıkmayacak abi şey. Çıktık da ne oldu diyecek. Gezi Parkı nesli. Abi çıktık da ne oldu? Anladın mı? Ya da şu anki nesilde işte yani çıksam ne olacak sanki? Diyecek bunu diyecek yani. Eski nesil gibi de değil. Bunlar hemen atarlanıyor yani. Bunların sabırları da az. Sabırsız nesil yeni nesil. Z kuşağı. Abicim senin yol vereceğin yok. Yavaş da gidiyorsun. Bu yeni nesil sabırsız olduğu için herhangi bir şey olduğunda tahammülleri de az oluyor o yüzden. Diyor ki nerede bu vekil diyor. Ben buraya geldim diyor. Ben burada duruyorum diyor. Nerede diyor. Anladın mı? Şimdi Twitter, Instagram saniyede ulaşması. Hemen WhatsApp grupları. Gezi'de bu kadar da yoktu abi. Gezi'de bu kadar da yoktu yani. Ama şimdi her şey çok kolay abi. Her şey iletişim de çok kolay olduğu için hemen herkesin her şeyden haberi oluyor. Üzülüyorum. Bu kadar tepkisizliğe, bu kadar unutuyorum yani. Yeni nesile de çok üzülüyorum. Onların yaşadıklarına, çektiklerine çok üzülüyorum. İstiyorum mesela adam çıksın, gezsin, eğlensin, yaşının gerekliliklerini yaşasın. Abi ben 18'imdi. Mesela gittim, motor seviyordum abi. Gittim kendime motor aldım. İstanbul'da tek başıma yaşıyordum. Geziyordum, eğleniyordum, yiyordum, içiyordum. Anladın mı? Mutlu bir hayatım vardı. Görece. Mutlu bir hayatım vardı. Ama yani şimdiki nesil 18-19 yaşındaki adam çıkacak Samsun'dan, gelecek İstanbul'a hemşire olarak çalışmaya başlayacak. Aldığı maaşı gidecek kendine bir tane sıfır motosiklet alacak. Maaşının kaç paraydı o zaman? Taksiti 800 lira. Maaşım kaç paraydı? 3200 lira. Maaşının %25'iyle taksidi ödeyecek. Sıfır motor taksidi. 3200 lira maaş alıyordum. 800 lira motorun taksidiydi. 800 lira. 500 lira evin kirasıydı. Geçiniyordum yani. Şimdi abi 18 yaşındaki adam gelse maaş alsa kaç para maaş alacak? Nasıl ödeyecek? Nasıl geçinecek? Yeni nesilde heves mi bıraktınız abi? Sokaklar desen sokaklar güvenli değil. Yani sokaklarda güvenliğe dair hiçbir şey yok. İstanbul'dayken vallahi şansa yürüyorsun. Bak ben İstanbul'a gidiyorum ya da Türkiye'ye gidiyorum ya. Kendimi vallahi güvende hissetmiyorum. Yoldayken abi birisiyle husumetli olmana gerek yok. Adamın canı sıkılıyor, tak diyor takıyor sana bıçağı. Ya da ne bileyim mesela adam başkasıyla kavga ediyor, silah çıkartıyor, tak bir sıkıyor, kaza kurşunu yani. Çok muhtemel. Olmaz değil, olabilir. Görmedik mi? Adam sigara istiyor, sigaram yok diyor, nasıl sigaran yok lan diyor, tak diyor takıyor bıçağı. Yani bu kadar kolay. Dün Atademir'in bir tane tweetini okudum. Gidiyor bir yere. Çanakkale'de yaşıyor ya. Gidiyor bir yere diyor ki abi diyor burada diyor fırın var mı? Esnafa sor. Esnaf diyor ki şurada ileride market var onu alabilirsin diyor. Adam diyor ki abi diyor yok diyor fırın var mı ama diyor yani fırın lazım mı diyor. Ekmek al. O da diyor ki şurada ileride market var marketten alabilirsin. Abi diyor ama bana fırın lazım diyor. Adam da diyor ki kardeşim diyor fırın olsa söylerim sana. Demek ki yok da söylemiyorum diyor. Market var git marketten al diyor. Motor da çok güzel ha. Himalayan. Demiş ki bunun peşine muhtemelen hani şapka vardı gözlük vardı tanımadı beni. Ama tanımasına mı gerek var? İnsanlar çok fazla huysuz ve sinirli dikkatli olmak lazım yani. Abi de caydırıcı cezalar yok yani. Adam korkmuyor ki ben bu suçu işlersem ne olur? Benim arkadaşım burada bir yumruk attı anasını satayım. Adam 3 ay 4 ay mahkemeye gitti geldi. Çocuğu süründüler kaç bin dirhem ceza ödedi. Çocuğun vizesini yapan şirket kaç bin dirhem ceza ödedi. Adam aylarca süründü git gel bir yumruk attı diye yani. Ki şikayetçi olan taraf da burada bile değil ha gitmiş ülkeden. Şimdi Türkiye'de birisi sana yumruk attı. Bir tane öyle vurdu. Sen de gittin şikayet ettin. Ne olur abi? Gerek yok ki ben senin sağındayım görmüyor musun? Sağdan sollanmaz biliyorum ama zaten sana işaret etmişim yani. Ne diyorduk? Ne diyordum hatırlamıyorum ki. Dikkatim dağılıyor ya. Bir de böyle düşünüyorum ya Türkiye'deki yaşantıyı falan. Ben var ya iyi zamanda kaçtım ha. Valla. Hava sıcak şu vizörü bir açayım. İçeriye bir hava gelsin ya. Ben valla Türkiye'den iyi zamanda ayrıldım. Arkadaş dün eşimle video izliyoruz. Roma videosu, Roma tatili. Bak şimdi.
makarna gördüm, tamam mı? Böyle fettuccine alfredo İtalya'da, Roma'da turistik mekanlar. Makarna için 16 euro yazıyordu, tamam mı? Fettuccine alfredo için 16 euro diyordu. 16 euro, ben şimdi TL euro kaç para bilmiyorum ama ben dirhem olarak söyleyeceğim. 4 ile çarpıyorum, 16 40, 6 kere 4 24, 64 dirhem. Çarp onunla 640, yani 700 lira falan yapar. 700 TL falan yapıyor herhalde. Yazarım şimdi buraya kaç para yapıyor şu anki kurla. 700 TL dedim ki iyi, pahalı değil dedim yani. 60 euro falan. Gayet dedim okey. 60 dirhem gayet dedim okey. Ama dedim TL olarak çok pahalı. Dedi ki aşkım dedi, saçmalama, ne pahalısı? Türkiye'de zaten aynı para dedi. Hatta bazı yerler bundan da pahalı. Ben de şey dedim ona, yani bence dedim merkez falan değil ama tatil yerleri öyle. Geçen sene atıyorum mesela Marmaris'te falan fiyatlar öyleydi. Bir fettuccine alfredo 600 lira falandı yani. Tabii biz gitmedik de fiyatlara bakıyorduk gitmeden önce, orada gördüm. Güzel bir yola girdik ve çıktık. Orada konuşmak istemedim. O yolda ikinci defa girdim. Sırf size göstermek için. Yoksa işe gidiyorum normalde. Ama tabii Dubai'de görüp görebileceğin yeşillikte o kadar. Şu an var ya, bacaklarım yandı. Şu alt kısım var ya, şu içler. Oralarda su oldu ve hani şu var yani, terletmesin falan filan diye ama nafile. Ben de şöyle alttan essin bari sıcak hava, bir miktar kuruyacağını düşünerek şu an böyle kullanmaya karar verdim. Ya bir de şu an daha sıcaklar tam başlamadı yani. Bir de sıcaklar tam başlasa, daha şu an kaç? Mayıs'ın 29 Mayıs'ta bana hep özel bir gün olarak geliyor ama 19 Mayıs okey, sanki 29 Mayıs'ın da bir şey olması lazımmış gibi geliyor. Şu sıcak hava dalgası şu Toto'yu falan birazcık kurutsun. Islak inmeyek motordan. Şu an böyle arka koltuğa oturdum. Eski günlerin altına racing gibi kullanıyorum diyeyim. Yani bir şey diyeyim mi? Gerçekten motordaki oturuş pozisyonu kontrolü çok etkiliyor ya. Böyle tutalım depoyu. Trafikte çok dikkatli olmak lazım. Abicim kusura bakmayın, böyle dönmek zorundayım. Bu virajı götüm terledi çünkü. Gibiyim, küçükken berber koltuğunda altına sehpa koyarlardı, onun üstüne oturursun, saçını öyle keserler ya, şu an onun gibiyim. Altındaki şey biraz yükselti yapıyor geride kaldığı için. Ne güzelmiş lan X6. Altima benim arabanın bayağı eski araba. Ben ne alacağım bizim arabayı satıp ya. Güzel arabasın. Bu Kia da var ya, logoyu değiştirince çok değişik oldu. Yerde bak, anahtar gibi bir şey var yine. Vay benim babam, sen ne yaptın ya? Ne güzel olmuş araba. Lincoln, San Audi. Evet, birileri tıklatmış arkadan kütürek diye. Öbür adam arabadan hiç inmedi bile. Nasılsa bir şey olmadı biliyorum dedi. Sıcak dedi. İnmedi. Hop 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 hop.
Bunlar ne yapıyor? Petrol mü çıkarıyorlar ya? Ay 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 ay. Ay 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 ay. Klasik yerimize geldik. O zaman see you'lar. Görüşürük. Herkes kendine bir miktar iyi baksın. Kilimizi de kilitleyelim. Bye bye.